Malawi Today. The DC kukuyimirani ya Malawi mopanda mantha kulankhula zobisikazo osasiyapo kanthu mu nyengo imeneyi ya wajantoliro, nyengo imene muwina mutu wake sukuyenda bwino wapenga akuti akayiganizira konvo ijayo ili ndi apolisi magalimoto asairini ili ngwi akuyenda akukwera ndege pafupi akaziganizira zimene zija mutu wace sikuyenda bwino ndi uyu wapenga sakumvesa kuti kodi 2 miliyoni chakuti muthalikayo wayipezera pande iye ujazoona mmene amatchukira muja kukapeza 700 chakuti zonse zija sakumvesa iyayi ndiye akuyesesa kupita kumakhoti kupanga izi kuauza anyamata kuti azikhala anthu kuauza iyayi ine sindikumvesa zimene zizisiyidwe zisaululidwe kulibe kulankhula za zisankho lero asauluse za zisankho mutu wace sukuyenda bwino wajantoliro palibe munthu amene anadwalapo asanaone ma danger warning sign zonse zimene zakhala zikuchitika mbuyomu vuto ndilakusamva vuto ndilosaona patali but the writing was on the wall kuchokera pakanthawi kuvuta kwa forex kuvuta kwa mvula kuvuta kwa chakudya kuvuta kwa china chilichonse muno m'Malawi pakana saizi yopita kuntchewu kukaulusa nkhunda ija ya white anzake nkhunda zawo ndikuuluka iye yake ndikugwera pasi ndikufera pompo imeja ndisoka mizimu indiyokwiya izi zaonekeratu kunena kuti akulu wa zinthu zisizi kuwayendera bwino alibe chisomo usogoleri wina uliwonse umafuna chisomo umafuna grace anthu azikukonda kutukwanidwa akamayenda mu msewu zimene zija zinali zizindikiro za danger warning sign kunena kuti anthu sakukufuna koma kukakamira mmene anakakamira Farao mulungu wakumuuza kunena kuti ana anga uwabwezere ku Kenani iye uja kumapanga makani anamuonesera mikwingirima yosiyanasiyana kuphatikizapo njala kuphatikizapo ananchidwe kunyumbatu ku state house yakumeneko zinthu zaja akamaja kumakhalamo magazi koma iye osamva lero wajantoliro akuona zomwezo amung'amba nazo zibagira zokwana 2 miliyoni chakuti zibagira iyeyo wangoyesesa kuponya zibagira 700 koma adakapanga be makani akuluakulu osazayipwekesa konvo ijayo konvo ija anthu amamva kukoma akuti akaganizira ndalama zochoka kwa azungu ndalama zochokera kwa amwenye ndalama zochokera ku parliament ma 60 biliyoni zija akagawa zija mafifite maliyeriye kunali kusanzika abale sitinambi tamuonapo president ugawa ndalama ngati Chakwera ineno ndinanena kuti ndalamazi muzazirira ndalamazi mulungu ali ndi njira zace zimene amakhaulisa anthu oyipa pansipo mpano kutero kuandali ambiri akudandaula koopsa akhaula mene akulirira mene uyu wajantoliroyi ena akuziganizira ndalama zawo kuti koma abale ndalama zija ndikanakhala kuti ndinagulira ana anga zakudya ndinagulira ana anga zovala kamene ndinamanga kanyumba pena pache ine sindili pabwino koma ndalama munafupa anthu okusapotani kutero mukati mukawaona anthu aja akabwera m'misonkhano muja akamanena kuti aiwe Chakwera boma ndilomwe lizitizita iwe kumakuti koma ndi akundiuza zoonatu ena no ma presidential candidate okuti koma makulozani nindani kaya mukuzirira ndalama zanu ena kumapeza ma distinction itu
ya zero, distinction ya zero, ena kumapeza ma 1 mavoti tu amene. Koma timuthokoze uyu Bandawe, fana uyu wa Bandawe tu apangisatu anthu ena manyazi tu. Munthu wokuti sakudziwika pa political scene, koma ayi nditu apeza mavoti ambiri nditu Bandawe. Izi zitipase phunziro onena kuti si onse amene amakuyimbira m'manja ndiye kuti amakukonda. Izi andale muphunzire. Nzanu uyu wajantoliro iyi vuto lake ndilama advisors, vuto lake ndila anthu kunama, anthu amakunamiza kumakuuza kunena kuti koma bwana inuyo bwana Chakwera, bwana Malawi akukukondani kwambiri. Ati ndi atu waberedwa ati ndichipozi meze tikukugwira khozi ndikukuipana ni kono nende kumango kumenya pamphuno bu limene akumpaundira tukucheri Chakwera tukubira isisiku ai abwene kuchokera kunsanje pakana kuchitimba ngota pakana kuchinji ndipo anthu ndandoyipa kwambiri inuyo. Inu munthu wakulakwira ndi chali ndipo Peter Mutharika Mulungu akuyendere papadera ukammenyezako chochi titu Peter koma Peter wajantoliro gwe ano pakozala gamwe wajantoliro koma ndikumva kukoma kopya. Ndikuthokoze inu Ashumba, ndikuthokoze iwe umachedwa JB, ndikuthokoze Mtangiwa, ndikuthokoze Nzanga ndikuthokoze iwe Nzanga amene tonse tutagwira anyamata magwira ntchito, tagwira ntchito yoyayimirira Malawi. Ndipo ngati anthu sazathokoza kukuthokoza nino anyamata JB kuchokera ku America wagwira ntchito yotamandika kwambiri. Pastor Shumba magwira ntchito yotamandika kwambiri. Lighton Mangochi magwira ntchito yotamandika kwambiri. Masauko Banda magwira ntchito yotamandika kwambiri. Anzathu aujeni awaochokera ku tichiteso dedicate anzathu uyu Ben Longwe anagwira ntchito yotamandika kwambiri. Iwo ayimirira Malawi kuwauza Malawi chilungamo. Tinene chilungamo apapa inu anyamata ma activist a genuine tu magwira ntchito achina Ntanyiwa, achina Wabakiri Muluzi, zimene zikuchitika zikuona wajantolirozi chifukwa chokuti mwasegula Malawi m'maso. Izi mupitirize osatengeka ndiza boma kuayimirira Malawi mopanda mantha, osakhala ndi kususuka ndi ndalama za anthu tu ajatu ndalama za wajantoliro kumamunamiza kuti bwana kuchokera kusanje pakana kuchitipa anthu akukufunani kwambiri. Lero ndimulirira kwambiri wa polisi, ndimulirira wame, komanso ndimulirira ujama chedwa wogwira ntchito kumeke kunena kuti ngakhale Annabel Ntalimanja ndikunena tu inu ndi director of communication kumeke, ngakhale kuti mukugwira ntchito anthu akukuchemererani kuti mukuyendesa bwino chisankho, koma muziwe kuti maziphunzisi onse amene anagwira ntchito ye makleriki, PO, ndani ame apolisi kuchokera ena nthawi jana ambirazi ku registration ya zisankho kuzafika verification ya zisankho kuzafika pakana lero mene zisankho zachitikamo. Anthu ambiri sanalandire ndalama zawo. Kodi kumafunsa kuti kodi mmene mmakonza programu ya chisankho munali musanapange budget, ndalama zinalipo kale munazichita allocate, waye mukuzuza anthu ame kumapezeka ali paliwondi paja alibe mafuta kumagona mmitengo kumasakasaka zakudya kaye amene munachita haya la kuti anyamule katundu wanu anthu kumafika kumagona mugali moto osapasa ma allowance yawo. Apolisi ndiye paja mmaona ngati ndi agalundi kale. Apolisi wo ayipa kana lero ndito ani ndalama yache imene mukwazuzira anthu yo 80,000 160 kuwazuza anthu. Tikana kupemphani inu tu ameki pamene anthu akuchemerera kumanena kuti akoma Annabel Ntalimanja osazampwekesa. Annabel Ntalimanja ndi judge ndipo ma advisors ya Annabel Ntalimanja kumene muliko muumve kukoma kuti
mwamuchita advise zimayi amalankhula mofasa bwino muoneka kuti ataiwe amawerenga baibulo wagwira ntchito yabwino kwambiri kumayamikira munthu akachita zabwino koma kuti tinene chilungamo anthu amene mwalemba ntchito kumeki azunzika kwambiri mwina ndi chifukwa chake ena amapanga madiru kumafuna kumagwera mudamu kuziponyera padamu kuti angofa atalandira pressure kuchokera kwa wajantoliro kuti azimwenjezera mavoti izi mwina zimapangisa kunena zimapangisa ndi nkhani ya ndalama choncho ino a director of communication asangwani mwafulira anzanga aine chonde sesani mukambirani kumene koko ndi anzanu onse kumeneko kunena kuti ayi apasani anthu ndalama zawo amuna achita ena hayara kumathirira ujeni mafuta ochepa ma 15,000 20,000 kumuthirira munthu mulole anthu azunzika nacho tichisankho ichichi wajantoliro ndalama zonse atazitenga ndi anzache kumaona ngati anthu akamuvotera munthu ndi woopsa kwambiri so ndikuwalirira anthu amene wawa apolisi maziphunzisi makleriki madata kleriki mapo onse amene ochokera Eastern Region ochokera Southern Region Central Region kwawo wajantoliro amene amaona ngati ziko ndila amache pangana ku Northern Region anthu sanalandire ndalama zawo pangani chofunikiracho kuti mwapase anthu ndalama zawo at least nawonso azimva bwino komanso ndimuliriranso kawiri uja wa ku DRC wame amene anapita ku DRC kunena kuti Che Valentino pangani manyazi muzikhala ndi manyazi pena pache apaseni anthu ndalama zawo anthu ena anaduka mikono ena anaduka miyendo ena anabwera akudwala kumeneko koma ndalama zawo pakana lero kodi mukufuna mukapasira ali mbokosi munthu wamakondo atu akamazidya ndalama zache ali pa bedi kapena ali adakalibe moyo ndikumazidya ndalama zache monga mmene akupangira anthu a pension ndipo boma limene likubweralo lizaonesese kuti tikuunikirani kukubwera koma anthu a pension muzathandizire pension yawo monga awa akudandaula a partners for hope partners for hope awa ana amalandira ndalama zawo kuchokera ku Global Fund anthu amene aja akuzunzika aku partners onse amene anali under Global Fund akuzunzika akapita kuti akatenge ndalama zawo kuodi mucho akupeza ndalama ziyakulibe akupatena ziko anazidyako ndalama zo madiru anapanga madiru anadya ndalama wabera anthu ndalama zawo ndizombesa chisoni andi pakufunika kuti anthu onse akupatenazi amene anaajera anthu ndalama zawo anapanga madiru kuzera ku ndalama za Global Fund amene wawo akuyenera aunikidwe kwambiri muboma likubweralo izizi ndizomvesa chisoni corruption yakula kwambiri kuno ku Malawi sizi kuyenda bwino ayi sizi kuyenda bwino choncho ino amene mwamuzungulira wajantoliro muzikhala naye very close chifukwa akhoza kuziombera akhoza kuzimangirira akaiganizira convoy akaiganizira gamoto ya Lexus akaiganizira mabouncers akaganizira milandu imene ndi maminister zake achita kumabesa ndalama kupushale apaso mwabesa ndalama zina ku Germany izinaso mwazibesaso kuja kumacheda ku pharmacy koma chaka chirocho we tiliri wajantoliro likalindo Bedizi mwana wupya kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village Mabuka box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.